Salut bébé. Ɛeslama a Lyas. Ça va? Ah, susem kan. Kan qqim. Nar, ça va pas, ur ssineɣ ad awḍeɣ s axxam. Nɣan-iyi iḍarren-iw, ssufriɣ, ammas-iw yenṣel, tuyat-iw ɣlint. Ay a baba, acu-t wass n wass-a? Ay yemma. Uy. Tessawleḍ-as ihi i uɛeggun-nni n waggaw-im? Asma, ur d-qqar ara fell-as akka, ah? Acu? Mačči d aɛeggun. Siwel-as kan dɣa nwali. Zeɛma tura tebɣiḍ ad tnekreḍ neɣ d acu? Ula d kečč yettili-yak. Ah, nekk mačči si lǧiha-w, si lǧiha n twacult-im. Yah. Safi, zeɛma tebɣiḍ ad d-tiniḍ di twacult-nwen ur tesɛim ara iɛeggunen? Jamais de la vie. I Duduc, Muḥend. Ah? Eh, oui. Wallah d ṣṣeḥ. Eh, msakit wigad-nni, c'est vrai, c'est vrai. Eh, mačči ḥaca wigad-nni i yellan, tebɣiḍ ad k-d-rnuɣ? Lɛelǧa, Mumuḥ? Ad nernu wiyaḍ. Ssaɛqa ziɣ d akka iɛeggunen i yellan di twacult. Dayen yekfa lhemm, waqil tikkelt-a, zzher-iw yedhem, yeldi tiwwura n trewla. Abrid ad ruḥeɣ, lekwaɣeḍ heggan, wid yessarafen, wid n dihin anef kan. Allaɣ idewwer, ibeddel aḥebber, arwaḥ ad ruḥeɣ, xas ferḥ ay ul. Rmeɣ tabalizt, leɛqel itḥeyyer. Ḥka awi-d abali. Ah! Mi teqqar ma yis ad tferḍeḍ. Am qqareɣ awi-d abali, tuẓẓgeḍ. Ẓriɣ, imi ḥeḍreɣ i wass-agi, xas ad mmteɣ. Ma yis ubali! Ur umineɣ ara ẓriɣ. Ruḥ awi-t-id. Tout de suite. Serqes tasa! Hey, neɣ weḥd-wen i tzedɣem, meɛna ǧǧet-aɣ ad nesteɛfu a sidi. Kemmel tura ḍumm-it. Armi wehmeɣ. Refdeɣ tabalizt, leɛqel itḥeyyer, irkeb-iyi lḥir, cbiɣ amehbul, allaɣ idewwer, ibeddel aḥebber, rwaḥ ad ruḥeɣ, xas ferḥ ay ul. Mayes. Ay d-iqqar wul-iw azekka ad gezmeɣ acebbub-iw, cbiḍ Rebbi ad yerr fell-i, neɣ ala? Awa xaṭi, ur t-id-gezzmeɣ ara. Ad s-beddleɣ la teinte, ad tt-rreɣ d tazeggaɣt. Awa teffeɣ tecbeḥ, j'en suis sûre. Ah? Eh. Telhu. Neɣ waqil i d-iqqar wul-iw ad t-id-gezmeɣ bu la zéro. Fort akken daɣen. J'étais sûre belli ur la yettḥessis ara. Maɛlic. Si, smeḥsiseɣ. Ya. Imi la tettmeḥsiseḍ, d acu d-nniɣ ihi? Tenniḍ-iyi tebɣiḍ ad tesneqseḍ ucebbub-im. Tebɣiḍ ad tsebɣeḍ d azeggaɣ. U tebɣiḍ ad tewteḍ boule à zéro. Ṣafi, normal ma wteɣ-t-id boule à zéro. Yeɛǧeb-ak? A Dami, kul ma m-d-fkeɣ ṛṛay ur nettnaɣ. Donc xdem ayen i m-yehwan. Wellah ar akken axir, eǧǧ kan ṛṛay-ik ar ɣur-k. Ḥwaǧeɣ ad ttḍebbiṛ-ik. Meɛna lukan ad taɣeḍ awal-iw, boule à zéro akka yerren fell-am.